Hai, shalom kepada semua jemaat Arki Ministry. Saya yakin kita pada saat ini tetap bersama Yesus. Dahsyat, luar biasa. Yes, yes, yes. Hari kita bertemu dalam persekutuan doa kita pada kali ini. Saya yakin kita terus semangat dan bersuka cita untuk memuji Tuhan dan mendengarkan firman Tuhan melalui persekutuan doa pada kali ini. Jadi sebelum kita memulakan persekutuan doa kita, mari kita sama-sama berdoa. Haleluya. Tuhan Yesus, kami berterima kasih Tuhan karena Engkau Allah yang selalu memperhatikan kami Tuhan Yesus. Kami tahu Tuhan pada saat ini Tuhan Kau sedang melawat setiap anak-anak-Mu di rumah kami masing-masing Tuhan Yesus. Dan Tuhan kami sangat rindu Tuhan untuk terus bersekutu Tuhan Yesus bersama dengan Engkau dalam apapun Tuhan Yesus keadaan kami, dalam apapun situasi yang kami hadapi pada saat ini Tuhan Yesus, kami tetap semangat karena Engkau Allah yang memegang kendali bagi setiap pribadi kami. Kami berdoa Tuhan Yesus hanya dalam nama Bapa dan Anak Roh Kudus, kami siap untuk menaikkan pujian kami dan penyembahan kami hanya bagi-Mu Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan dalam nama Bapa dan Anak Roh Kudus. Haleluya. Haleluya, mari kita naikkan sebuah penyembahan untuk kepada Tuhan kita yang luar biasa. Haleluya. Sinar kemuliaan-Mu Bapa memenuhi sekelilingku, ku rasakan hadirat-Mu, Kau tenggelamkan jiwaku. Ku ingin tetap tinggal bersama-Mu. Katakan ku ingin tetap di sini menikmati baik-Mu. Katakan ingin, ku ingin tetap di sini dan memandang indah wajah-Mu. Sekali lagi kita naikkan bersama. Sinar kemuliaan-Mu, sinar kemuliaan-Mu Bapa. Haleluya. Memenuhi sekeliling, ku rasakan hadirat-Mu, Kau tenggelamkan jiwaku. Ku ingin tetap tinggal bersama-Mu. Katakan ku ingin tetap di sini menikmati baik-Mu. Katakan ku ingin tetap di sini dan memandang indah wajah-Mu. Ku ingin tetap di sini menikmati baik-Mu. Ku ingin tetap di sini dan memandang indah wajah-Mu. Katakan oh Tuhan Yesus, oh Tuhan Yesus, kerinduan hatiku. Mutiara tak ternilai harta milikku. Keindahan-Mu memudahkan dunia. Di mataku Engkau termulia. Katakan Tuhan Yesus, oh Tuhan Yesus, kerinduan hatiku. Mutiara tak ternilai harta milikku. Keindahan-Mu memudahkan dunia. Di mata-Mu Engkau termulia. Di mataku
Oke, shalom semua. Oke, selamat malam. Saya ucapkan kepada semua Haji Ministry yang berada di Sabah, Sarawak, bersama Malaysia, yang bersama tinggal keluarga di kampung. Oke, pada minggu ini saya bertugas untuk pilih lagu. Oke, dalam pertemuan kita pada malam ini, semoga pertemuan kita pada malam ini walaupun atas talian terus diberkati dan sentiasa bersama Tuhan Yesus. Oke, salam semua. Apa kabar Haji Ministry? Sama Yesus dahsyat, luar biasa. Yes. Ingat itu. Walaupun Anda berkuliah di secara atas talian ataupun di luar, tapi percaya semangat Haji Ministry itu pasti ada di hadapan bersama Anda semua. Oke, sebelum saya teruskan pembacaan firman Tuhan, fokuskan firman Tuhan. Oke, saya jemput semua sekali untuk berdoa supaya apa yang saya firmankan tadi dapat dipimpin, dibimbing oleh Yesus Kristus. Tema pada minggu ini yang saya bawa adalah Yesus Tuhan adalah gembala yang baik. Oke, saya akan pimpin dalam doa. Oleh Tuhan, terima kasih Tuhan atas kesempatan pada malam ini Tuhan untuk kami bersekutu dalam cerita doa lagu Tuhan. Walaupun kami atas talian bersama online Tuhan, kami percaya Tuhan Engkau menyertai kami Tuhan. Walaupun seorang dua Tuhan, tapi Engkau akan menyertai kami. Sebab firman-Mu benar berkata Tuhan, seorang dua berkumpul atas nama Tuhan Yesus, Tuhan akan menyertai. Apapun kami lakukan Tuhan, saya percaya Tuhan, doa kami Tuhan, permintaan kami Tuhan, Engkau mengabulkan Tuhan. Begitu juga Tuhan, saudara kami, rekan-rekan kami yang berada di kampung Tuhan, baik di Sabah, Sarawak ataupun di Tanjung Malim, di Usi Tuhan, mohon Kau berkati Tuhan, mohon penyertaan Engkau Tuhan. Engkau gembala yang baik di antara kami Tuhan, dan kami domba-domba yang setia Tuhan, yang sentiasa mengikut tuntunan-Mu Tuhan, pimpinan-Mu Tuhan, supaya tidak lari daripada iman percaya kami Tuhan. Ada Tuhan, kami serahkan waktu dan kesempatan ini untuk kami berfungsi Tuhan, firman Tuhan yang Kau menyertai setiap firman-Mu, sebab firman-Mu adalah makanan rohani kami Tuhan. Kekuatan iman kami Tuhan. Selagi kami serahkan doa ini atas nama Tuhan Yesus, kita telah berdoa. Amin. Oke, saya akan membawa tema pada minggu ini, yaitu Tuhan Yesus adalah gembala yang baik. Oke, sebelum kita pergi lebih jauh ke dalam firman Tuhan, saya akan uraikan dulu apa itu Tuhan Yesus gembala yang baik. Oke, saya akan fokus pada gembala. Oke, gembala maksudnya satu pekerjaan yang mana menjaga keseluruhan domba dia. Gembala juga adalah pelindung, dan gembala juga adalah sumber perlindungan, makanan, tempat tinggal, kekayaan, dan gembala kita ini cukup baik, yaitu Tuhan Yesus. Yaitu Tuhan Yesus yang mati di kayu salib. Kalau kita belajar kepada orang lain, domba ini menjadi korban, tetapi Yesus sendiri sanggup menjadi korban. Dia pengembala, tapi dia menjadi korban pada anak domba dia. Jadi itu satu nilai yang cukup baik yang hari ini saya akan bawa dalam pembukaan firman. Yang pertama dalam Hezekiel, dalam Hezekiel 34 ayat 27. Saya ulang balik, Hezekiel 34 ayat 27. Saya akan bacakan dia punya firman. Aku akan menjadikan mereka dan semua yang di sekitar gunungku menjadi berkat. Aku akan menurunkan hujan pada waktunya. Itu adalah hujan yang membawa berkat. Dalam sebagai Tuhan Yesus, dia adalah pengembala kita. Dia adalah Tuhan pada kita. Jadi dia tidak pernah meninggalkan hamba dia, kita nih di muka bumi ini dengan penuh kesakitan. Saya pasti kan ada juga dalam keadaan sakit sekarang nih, dalam keadaan susah. Betul lagi ada yang terpaksa melalui online, yang ada line di kampung. Tapi saya pasti Tuhan akan memberi berkat, bahkan yang melimpah luas. Pasti Tuhan akan bagi jalan penyelesaian yang terbaik. Suatu dalam firman ini, aku akan saya ulang balik, jadikan mereka dan semua di sekitar gunungku. Maksudnya kita berada satu gunung, menjadi berkat. Aku juga akan menurunkan hujan pada waktunya. Itu adalah hujan yang membawa berkat. Maksudnya di sini hujan itu
maksudnya sesuatu yang sejuk dan boleh menyuburkan tanaman. Itu nanti domba-domba tuh boleh makan rumput. Jadi sumber makanan. Oke, saya sambung lagi pembacaan kita, yaitu dalam Mazmur 23 ayat 1 hingga 6. Oke, saya ulang balik. Mazmur 23 ayat 1 hingga 6. Oke, saya baca yang pertama. Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Ia membaringku di padang yang berumput hijau. Ia membimbing aku ke air yang tenang. Ia menyegarkan jiwaku. Ia menuntun aku di jalan yang benar oleh kerana namanya. Yang keempat, sekalipun aku berjalan di dalam lembah kekelaman, aku tidak takut bahaya, sebab Engkau bersertaku, gandamu dan tongkatmu, itu yang menghiburku. Yang kelima, Engkau menyediakan hidangan bagiku di hadapan lawanmu. Engkau mengurapi kepalaku dengan minyak, pialaku penuh melimpah. Yang terakhir, kebajikan dan kemurahan belaka akan mengikuti aku seumur hidupku, dan aku akan diam di dalam rumah Tuhan sepanjang masa. Dalam pembacaan firman Mazmur 23 1 hingga 6 menunjukkan bahwa Tuhan itu ada sumber semuanya, sumber pada gembala, di mana Dia membaringkan kita pada rumput yang hijau selepas hujan tadi. Apabila berlaku kemarau, kan? Kemarau itu satu musibah. Pasti kalau kita dah pernah hadapi PKP, sebenarnya PKP kan bukan mudah sebenarnya kita nak hadapi. Ada yang balik, ada yang ketangguh, ada hilang pendapatan, ada hilang yang punca emosi. Saya pun pernah hadapi jiran-jiran di hadapan saya, di rumah 14 minggu tu 14 hari di karantin di rumah. Kadang-kadang kita pun itu panggil sebagai kemarau tu. Jadi apabila hujan turun, jadi akan menghijaukan rumput-rumput, jadi sumber makanan kepada domba tadi. Dan satu lagi, Dia tidak akan kekurangan aku, Dia tak beri kekurangan kita. Dia akan memberi segala rezeki yang melimpah luas. Mungkin daripada bantuan, kan? Itu panggil doa-doa kita sebenarnya sudah terjawab. Dan satu lagi, Dia juga yang ketiga, yang menuntut aku jalan yang benar karena namanya. Dia tak pernah membimbing kita ke jalan yang salah, yaitu ke jalan dosa. Dia tak pernah. Kita yang melanggar dosa sebab daging kita lemah. Oleh itu satu kita ada kelas, SNY, ada elit. Dan seterusnya kita tengok lagi ayat keempat. Sekalipun aku berjalan dalam kekelaman, maksudnya dalam penuh kesusahan, kesakitan. Memanglah kita nampak orang sakit itu susah. Tapi kita pun susah. Setiap orang pasti ada masalah, dan masalah itu pasti ada dalam penyelesaian. Gimana? Yaitu Tuhan Yesus. Melalui apa? Melalui firman Dia. Kita sambung lagi. Aku tidak takut bahaya, sebab Engkau bersertaku. Gandamu dan tongkatmu. Gandamu maksudnya, ganda itu adalah jenis pelindung. Ada tongkat itu sebagai pemimpin. Pemimpin kita ke jalan yang benar. Suatu kalau Yesus sendiri banyak berbicara tentang apa itu domba, kan? Jadi dalam perjanjian lama sudah ada dah domba itu. Dia juga nih menyediakan hidangan bagiku di hadapan lawanmu. Maksudnya kita tak perlu khawatir, kita tak perlu takut dengan apapun masalah yang kita hadapi. Termasuk saya sendiri, walaupun sudah 11 tahun saya berada di sini, cabaran saya adalah apabila bekerja dengan orang tidak percaya. Apabila kita bekerja dengan orang tidak percaya, nanti saya akan baca firman lagi macam mana domba-domba itu diletakkan di dalam kawanan serigala. Nanti lagi masuk hati. Kita akan kongsikan firman itu sebab dia dah gembala yang baik. Dia melindungi kita. Jangan takut, jangan khawatir. Jangan Tuhan tak bersertaku. Tuhan sentiasa berserta kita. Sebab Dia penggembala yang baik, penjaga yang baik. Penggembala itu maksudnya penjaga yang baik. Kita sambung lagi. Seumur hidupku ini yang terakhir, kebajikan dan kemurahan belaka akan mengikuti aku. Maksudnya segala kemurahan yang tu, rezeki yang saya terima itu adalah datang daripada Tuhan, bukan usaha saya sendiri, bukannya datang daripada usaha saya sendiri. Maksudnya apa yang Tuhan bagi itu kita patut rasa bersyukur. Bahwa kita ada penjaga yang baik dan setia, tak pernah melupakan kita. Seterusnya
kita masuk kepada dalam ayat seterusnya. Dalam ayat Yeskiel 34 ayat 27. Tadi yang pertama Yeskiel bercerita tentang hujan. Yang kedua macam mana Mazmur itu bercerita tentang ladang-ladang dia, penjaga dia. Domba yang Yeskiel pula 34 ayat 27, pohon-pohon di ladang akan memberikan buahnya dan tanah itu akan memberi hasilnya. Mereka akan hidup aman tentram di tanahnya. Mereka akan mengetahui bahwa akulah Tuhan pada saat aku mematahkan kayu kuk mereka dan melepaskan mereka dari tangan yang memperbudak mereka. Maksudnya Tuhan itu dah apabila hujan turun tadi, memberi rahmat, bukan beri bala atau musibah, memberi rahmat. Dan mereka juga, Tuhan juga melepaskan kita daripada bebanan kita, mematahkan kayu kuk itu bebanan kita yang kita terima, masalah kita terima, dan membebaskan daripada penghambaan. Maksudnya penghambaan itu maksudnya kita macam ada sesuatu yang mengikat kita, yang kadang-kadang kepercayaan lama, dan kadang-kadang selalunya orang sekeliling kita yang suka mengikat kita, termasuklah keluarga kita sendiri kan. Tapi Tuhan telah melepaskan kita daripada perbudakan, penghambaan. Maksudnya penghambaan itu yang kata kalau sinilah istilah kasar ada kuli batak kan, yang tak ada upah, yang tak ada yang jadi hamba. Maksudnya martabatnya yang amat rendah. Dan yang ke-31, kamu adalah domba-dombaku, domba yang domba gembalaanku, dan aku adalah Allahmu. Demikianlah firman Tuhan Allah. Jadi dalam ayat 31 ini, kamu adalah aku nih, kita semua adalah domba-domba dia. Maksudnya kita adalah domba-domba Tuhan. Dan domba gembalaan itu aku. Maksudnya Tuhan kita adalah Tuhan Yesus. Kita jangan terpesong. Dan aku adalah Allahmu. Demikianlah firman Tuhan. Jadi Allah tu dengan Yesus tu dia bersama. Domba gembalaanku dan aku adalah Allahmu. Jadi Tuhan kita. Jadi Tuhan kita. Kata mudah hari ini Tuhanlah kan. Kalau ada domba dia mesti ada gembala, dan gembala tu dia mesti ada Tuhan dia. Faham? Macam cikgu pula. Seterusnya, ini berkaitan dengan firman. Saya ambil, saya kutip daripada Perjanjian Lama. Sambung lagi. Dalam Mazmur 32 ayat 8 hingga 11. Mazmur 32 ayat 8 hingga 11. Aku hendak mengajar. Ini bila tadi hujan, lepas itu domba, lepas itu apa jaminan yang kita ada dalam mengikut Yesus tadi. Yang keempat pula, saya bawa pula K32 ayat 8 hingga 11. Aku hendak mengajar. Aku hendak mengajar lah. Aku saya cikgu ni, aku hendak mengajar ni. Aku nak mengajar menunjukkan kepadamu jalan yang harus kau tempuh. Maksudnya yang kita harus ikuti. Aku hendak memberi nasihat, matamu tertumpu kepada tengok mata saya. Sama kita menasihatkan memang, kita janganlah jiring sana jiring sini kan, ada yang counseling. Kita mesti fokus pada masalah tu kan. Dalam firman Tuhan sudah ada pedagogi dah. Dalam firman Tuhan kita ada satu pedagogi di mana psikologi. Banyak kan? Pedagogi. Macam mana kita nak mengajar orang? Maksudnya di situ kalau kita nak mengajar menunjukkan pada satu, maksudnya ada benda yang kita nak nasihat, kita mesti tengok dia. Maksudnya kita fokus kat dia. Jangan jiling-jiling. Kita tak fokus kat dia, maksudnya kita tak hormat dia. Walaupun anak murid kita sendiri, walaupun dia dari segi umur mungkin jauh berbeza daripada kita, anggap mereka itu sebagai anak-anak kita, adik-adik kita. Kita sambung lagi ayat 2 ayat 8 ke ayat 9. Janganlah kamu seperti kuda. Ini dah amalan. Nasihatkan amalan. Janganlah kamu seperti kuda atau bagal. Bagal ni yang macam apa kata orang kalau di bukit-bukit tu. Berapa dah bahasa Melayu? Nanti dah saya cari. Yang tidak berakal. Yang kegarangannya harus dikendalikan dengan tali les. Maksudnya tali les dan kekang. Kalau tidak, ia tidak akan mendekati engkau.
Kita jangan sekali macam kuda. Kuda kan, walaupun dia kuat, dia sebenarnya dia perlukan kekerasan. Apabila kita sebagai murid Kristus, kita belajarkan saya murid Kristus, percaya, taat, setia, kan? Oke, itu murid Kristus. Jadi kita percaya, kita jangan seperti kuda yang kadang-kadang kita perlu membentak, nak kena tegur, tak datang pergi gereja, walaupun ada setengah orang tu ada masalah, dia membentak di kampung. Tapi kalau di RG itu kan bagus sangat nampak. Tapi balik kampung tak apa, tak masalah. Kita boleh tunjukkan diri kita, walaupun pelayanan tu nampak mudah, tapi tak ada mustahil. Bagi saya lah, tak ada mustahil. Sebab kita domba yang baik. Kita jangan seperti kuda, bagal tu paksa kita terpaksa rotan, terpaksa apa lagi guna kekerasan untuk ikut Yesus. Sepatutnya itu tidak boleh berlaku. Sebab kita sudah menjadi murid Kristus. Kita sudah ditanam nilai-nilai yang positif. Macam mana kita jadi domba yang baik, jadi murid yang baik. Kalau kita ada murid, kita mesti ada cikgu. Boleh? Oke, kita sambung lagi. Oke, banyak kesakitan diderita orang fasik, tetapi orang yang percaya pada Tuhan sekalinya dengan kasih setia. Itu datangnya. Mengapa kesakitan itu datang? Sebab kita disakiti tadi. Kita jangan seperti kuda dan bagal yang perlu sakiti. Biarlah kita bersama Yesus sebab penuh dengan kasih setia. Dalam kasih setia pula tu. Jadi dia gembala yang baik, penjaga yang baik, Tuhan yang baik. Oke, seterusnya, bersukacitalah di dalam Tuhan dan bersorak-sorailah hai orang-orang benar. Bersorak-sorai hai orang-orang jujur. Kedua penekanan, bersukacita di dalam Tuhan. Satu tadi saya baca pada awal tadi, macam mana gembala tadi melindungi kita daripada serigala, kan? Dengan dia punya alat dia tadi untuk melindungi kita daripada serigala, pencuri, kan? Dan kita aman di dalam Tuhan. Satu yang panggil tadi dalam ayat seterusnya, bersorak-sorai hai orang-orang yang benar. Bersorak-sorailah orang yang jujur. Oke, seterusnya saya akan kongsi lagi dalam Lukas 10 ayat 3. Ini dalam perjanjian baru. Babi Yesus sudahlah lahir ke dunia. Nampak kan? Daripada perjanjian lama tu sudah dibawa oleh Yesus. Maksudnya kita ni adalah domba-domba. Yesus tu adalah gembala kita. Oke, dalam ayat 10, Lukas 10 ayat 3. Pergilah, sesungguhnya aku mengutus kamu seperti anak domba di tengah-tengah serigala. Tengok, Yesus sendiri berpesan pada kita supaya tidak takut dan tidak gentar. Tidak takut dan tidak gentar. Jangan takut apabila memikirkan masa depan satu hari nanti. Tak posting lah, kan? Tak dapat kerja lah. Jangan takut, jangan gentar. Sebab kita sudah dilindungi. Saya sendiri pun kata orang, habis saya praktikal, saya terus tinggal sini. Saya tak pernah terfikir apa saya posting di sini. Tapi saya bersedia sebab saya domba-domba, kan, yang percaya bahawa Yesus ada pelindungku sehingga ke hari ini. Itu pasti, itu janji yang pasti. Ada setengah orang, tak boleh lah itu. Setiap orang ada rezeki. Satu Tuhan tadi pada awal saya kongsi firman, Tuhan akan menurunkan hujan pada waktunya, kan, menimbulkan tanah-tanah, kan, dan menjadi berkat. Ada waktu dia. Ada waktunya Tuhan akan bagi berkat. Jangan risau, jangan khawatir, sebab janji Tuhan itu pasti. Oke, sambung lagi. Serigala ini adalah binatang buas. Dia tak tahu patuan. Mereka ni binatang yang bermangsa, kan? Dia tak kisah pun awak baik ke tak baik, asal dia kenyang, asal dia boleh makan. Oke, saya teruskan lagi. Matius 10 ayat 16. Ulang balik, Matius 10 ayat 16. Lihatlah, aku mengutus kamu. Aku mengutus kamu seperti domba kita tengah serigala. Tengok dia beri penekanan lagi. Oke, tengah-tengah serigala, sebab itu kehendak kamu
Oke. Sebab itu hendaklah kamu cerdik seperti ular dan tulus seperti merpati. Apabila kita berada di tengah-tengah segala tadi, kita kena bijak seperti cerdik seperti ular. So di sini kita kena tahu macam mana kita nak pertahankan diri. Bagaimana kita pertahankan diri kita? Mari firman Tuhan, peganglah. Firman Tuhan ini adalah Tuhan kita yang sentiasa memberi nasihatkan tadi. Aku hendak mengajarmu. Dan firman itu sendiri mengajar kita. Ada pedagogi yang kita harus tahu. Ada nilai-nilai yang kita harus tanam dalam diri kita sebagai orang Kristian. Supaya kita menjadi berkat, jadi suri teladan pada orang lain. Walaupun mungkin kita ni tidak sempurna kan, mungkin kita ni ada kelemahan, pasti Tuhan akan membantu kita. Oke, seterusnya lihat satu lagi, dan tulus seperti merpati. Tulus orang yang jujur, bijak dan jujur. Jangan kita menyeleweng, jangan kita buat onar. Kalau percayakan kita buat yang terbaik. Buat yang terbaik. Saya tahu ada dalam kalangan anda di sini mungkin sekali nanti jadi majlis pelajar, jadi esko kan, bahkan dipercayakan dalam majlis gereja kan, MPG, jadi ketuaan gereja. Banyak lagi yang mungkin lepas SMA ini kalau akan dipercayakan. Dan awak seperti tulus seperti merpati. Jangan saya nak tolak sampai bila kita mau belajar sesuatu kan. Contohnya hari ini, hari pertama saya buat. Tapi ia satu beban. Saya belajar sesuatu dan pergilah ke serigala. Maksudnya ke kandang serigala. Itu memang banyak musuh. Dan saya pasti contohnya nanti serigala yang garang, yang ganas itu pasti akan ditundukkan. Sebab Tuhan Yesus bersama kita. Dia ada tes dia ada kekang dia yang dapat melindungi kita daripada ancaman tadi. Itu kita jangan risau, jangan takut. Satu, saya berani menyahut cabaran, posting di sini. Sejumi yang sahut cabaran. Bagi saya satu. Apabila kalau bukan kita, siapa lagi? Sambung lagi. Oke, dalam banyak lagi nih. Sabarlah, Sati. Oke, dalam Yohanes 10. Oke, Yohanes 10. Nanti ya sini. Yohanes 10. Oke, 11 hingga 12. Oke, akulah gembala yang baik. Oke, akulah gembala yang baik. Tuhan Yesus adalah gembala yang baik. Tuhan yang baik memberikan nyawanya bagi domba-dombanya. Tuhan yang baik, gembala yang baik memberikan nyawanya bagi domba. Ini tepat sekali bagi Yesus sanggup menyalibkan diri, menebus dosa-dosa umat manusia seluruh dunia. Dia tak termasuk orang Yahudi, orang Nasrani, seluruh dunia. Satu, kalau kita dalam Matius kan, Markus, hajilah orang kan supaya menerima aku sebagai juru selamatnya. Satu tadi, pergilah ke sarang serigala. Tuhan akan menyertai kita. Oke, kita sambung. Oke, sedangkan ini berdua orang upahan yang bukan gembala. Orang upahan ini maksudnya orang yang bukannya gembala, maksudnya mereka menerima upah sahaja. Oke, dan bukan pemilik domba-domba itu sendiri. Ketika melihat serigala datang, meninggalkan domba-domba itu lalu lari. Oke, lalu lari sehingga serigala itu menekam dan menceraikan domba-domba itu. Maksudnya Yesus bukannya Yesus bukannya upah. Dia tidak menerima upah. Dia tidak menerima upah. Satu, apabila kita melihatkan yang menjual Yesus tu, Yudas tu, dia telah menerima upah kan, sebanyak 11 keping perak. Nanti betulkan boleh. Oke, di mana dia telah menjual Yesus, itu yang upah sebenarnya. Tapi Yesus tak pernah menerima upah, dia tak ada gaji pun. Satu, apabila melihat hamba Tuhan tu kan, macam pastor, ya kita akan berkasih pada mereka. Jangan kita kedekut, kita loke kan.
apa yang kita ada kita bagilah. Itu adalah gembala kita. Macam di gereja kita ada gembala kita kan, ada pastor, ada apa lagi, pemimpin, apalagi ada pendeta, ada reverend. Itu adalah gembala kita di LG Ministry. Kita kena taat dan patuh pada mereka. Kadang-kadang walaupun kadang-kadang agak menyakitkan kan, kadang-kadang jujurlah ada menyakitkan, kadang-kadang ada benda yang kita tidak setuju kan. Tapi jangan kita macam kuda dengan apa tadi? Kuda dengan banggal. Kita jangan seperti kuda, paksa kita di rotan, jangan sekali. Suatu nanti apa yang kita tanam itulah itu yang kita tuai. Kita risau itu. Apa yang kita tanam hari ini, apa yang kita tuai keesokan hari dia. Apa sikap kita buat pada hari ini, kita akan tuai keesokan harinya. Sebagai saya cikgu lah kan. Pas saya salah ajar budak di tingkatan 1 sampai tingkatan 5, dia akan jadi salah. Satu kita harus menjadi apa? Teladan yang baik pada orang. Menjadi terus bertumbuh. Jadi domba yang baik. Sebab orang ingat apa yang kita buat, itu yang kita tanam tadi. Orang kan ingat apa yang orang kita buat, kita cakap, kan, kadang-kadang memberkati, WhatsApp kita, Facebook kita, bagi kita sono, kan? Tapi bagi orang yang menerima itu belum tentu lagi sono. Satu kita saling mengasihi, memaafkan, mengampuni. Oke, kita sambung lagi. Oke, Yohanes 10, ini panjang sedikit. Yohanes 10, saya baca. Yohanes 10 ayat 3 hingga 18. Tapi saya tak ambil semua lah. Oke, Yohanes 10 ayat 3 hingga 18 sampai ayat 3. Untuk dia penjaga membuka pintu. Untuk dia penjaga membuka pintu, dan domba-domba mendengarkan suaranya. Dia memanggil domba-dombanya masing-masing menurut namanya dan menuntut. Yang kedua serang balik 3. Untuk dia penjaga pembuka pintu. Oke, Yesus sebagai penjaga pintu. Oke, dan domba-domba mendengarkan suaranya. Nah, domba-domba tadi dia kenal Tuhan kan? Kita kenal siapa Tuhan kita? Nah, kita tak kenal. Kalau kita berdoa di hadapan ramai, kita takut-takut segala-segala. Apa kita tak takut? Kalau kita ada kepercayaan, mereka tak akan mencederahkan kita. Satu saya bawa tadi, kita akan ditempatkan, domba-domba akan ditempatkan dalam sarang serigala. Sebab kita punya gembala kita dah siap dah melindungi kita dengan tes dan kekang tadi, dengan tes dan kekang, supaya segala tadi tidak boleh mengganggu kita. Oke, dan ulang balik. Oke, dan dia memanggil domba-dombanya masing-masing menurut namanya dan menuntunnya ke keluar. Jadi kita ni ada individu yang ada nama. Oke, sambung lagi ayat keempat. Oke, jika semua dombanya telah dibawa keluar, tadi dah pintu dapat keluar, dia berjalan di depan mereka dan domba-domba itu mengikut dia karena mereka mengenal suaranya. Mana suaranya itu? Melalui firman yang kita kongsi hari ini. Oke, firman-firman Tuhan adalah makanan rohani kita, suara Tuhan. Jangan kita jauhkan diri, ambil masa, walaupun kadang-kadang kita copy paste kan, forward ke orang lain. Kita pun tak masalah. Orang nak baca, tak nak baca tu cerita lain. Penting kita baca dulu. Kita baca dulu dan kita berdoa. Oke, dan seterusnya, maka kata Yesus sekali lagi, aku berkata kepadamu, sesungguhnya akulah pintu bagi domba-domba itu ayat 7, ayat 10. Ini tadi ya, pencuri datang hanya untuk mencuri. Pencuri tadi ya, bukan setakat serigala, pencuri pun satu ancaman. Oke, hanya datang untuk mencuri, membunuh dan membinasakan. Pencuri hanya datang untuk mencuri, membunuh dan membinasakan. Maksudnya pencuri itu adalah kawan-kawan daripada orang lain. Contohnya pangkat, kan? Pangkat, pekerjaan, wanita, lelaki, kan? Cinta, pangkat cinta, kan? Hari ini mudah, kan? Sampai kita dicuri. Tapi bukan seperti gembala kita Yesus Kristus.
mereka cuma hanya untuk membinasakan, membunuh, dan mencuri iman kita. Bukan dia sebagai pengembala yang baik. Dan ditegaskan di sini, aku datang. Yesus lahir ke bumi. Aku datang supaya mereka mempunyai hidup dan mempunyai dalam segala kelimpahan. Mempunyainya dalam segala kelimpahan. Di situ maksudnya di situ Yesus datang memberi kita jaminan hidup kekal. Yesus datang memberikan kelimpahan, dapat menyembuhkan orang-orang yang sakit, memberi kasih dia. Oke, yang ke-16. Oke, ada lagi padamu domba-domba lain. So, sini tadi kita domba yang kecil, so, ada domba-domba yang lain. So, kita mesti bersatu. Dia panggil lagi domba-domba yang lain. 16, ada lagi padaku domba-domba lain, maksudnya bukan dalam kawanan domba-domba yang di pintu Yesus. Oke, yang bukan dari kandang ini, bukan daripada haji itu sendiri, dalam kelompok kita haji. Oke, domba-domba itu harus kutuntun juga dan akan mendengarkan suaraku, dan mereka menjadi satu kawanan dengan satu gembala. Maksudnya orang lain pun kita kena bawa bersama Kristus. Ada rekan-rekan kita masih lagi leka dengan game, masih leka dengan assignment, kadang-kadang masih leka dengan kerja part time. Bawalah mereka, sebab kita mahu mereka juga menerima kasih Kristus. Oke, dan ayat ke-18, tidak seorang pun mengambilnya daripadaku, melainkan aku memberinya menurut kehendakku sendiri. Aku berkuasa memberikannya dan berkuasa mengambilnya kembali. Inilah tugasku kuterima dari Bapa. Yesus sendiri adalah gembala kita yang ditugaskan oleh Bapa di surga. Betapa mulianya Tuhan kita. Bukan domba itu dikorbankan, tapi Dia sendiri yang dikorbankan. Oke, dan ayat yang terakhir sebelum saya buat kesimpulan. Oke, terakhir dalam Amsal 19 ayat 22, sudah balik dalam Amsal 19 ayat 22. Sifat yang diinginkan pada seorang itu ialah kesetiaannya. Oke, sekarang balik. Oke, Amsal 19 ayat 22, sifat yang diinginkan pada seseorang ialah kesetiaannya. Ya, setia itu penting. Macam domba tadi dari mendengar suara Tuhan dia, gembala dia. Yang penting adalah kesetiaan kita. Yang kita tengok orang lain, apabila kita susah, kita terus tidak setia. Apabila kita kesorangan, kesunyian, kita terus tidak setia. Apabila kita tiada apa-apa, kita tidak setia, kan? Baru bagi sedikit dah. Contohlah pekerjaan, ya, uang, cinta, kan? Kita sudah tidak setia pada Kristus. Bagi saya orang macam itu amat-amatlah rugi. Dan satu lagi, lebih baik orang miskin daripada orang sombong. Ini dalam nasihat. Oke, sifat yang diinginkan soal itu ialah kesetiaan. Oke, lebih baik orang miskin daripada seorang pembohong. Oke, biar kita susah tak, tapi jangan kita seorang lagi penipu. Oke, dan kesimpulannya, kesimpulannya adalah satu boleh. Kesimpulannya adalah, saya guna skrip. Gembala yang baik tidak meninggalkan dombanya. Yesus tidak sekali meninggalkan kita. Walaupun kita susah, walaupun kita dihantar dalam perawanan segala, walaupun ada pencuri datang untuk membinasakan kita, tapi saya percaya Tuhan itu menyertai kita. Sebab dia ada tes tadi dengan gandanya tadi untuk melawan, untuk melindungi kita daripada terkaman segala yang ganas. Jangan sekali kita jadi kuda dan banggal tadi. Kita tidak perlukan kekerasan untuk membimbing kita. Kita juga ada hati dan perasaan. Kita tahu kita seorang yang matang, kan, seorang yang beriman. Kita ada, walaupun tak ada SNY, tak ikut SNY, saya salah banyak kali tak ikut SNY, kan. Sampai umur saya 32 tahun baru saya ikut SNY, habis SNY. Proses itu terus berlaku melalui kasih dia.
Kalau seorang itu contoh kalau gembala tadi bertindak kasar pada domba dia kan, pasti akan bertindak juga kan. Jadi kita harus ingat kita ada gembala yang baik, yaitu Tuhan Yesus. Oke. Dan satu lagi, kita haruslah setia. Oke, dan sentiasa mendengar suaranya melalui firman-Nya. Oke, firman itu adalah makanan rohani kita. Oke, penumbuh iman kita. Dan komitmen saya ingin bawa pada malam ini supaya kita sama-sama berkomitmen. Kita sebagai dombanya haruslah sentiasa mendengar suaranya. Oke, melalui pembacaan firman. Ada lagu-lagu juga yang ambil daripada firman kan, lagu-lagu dan doa kita. Sebab Tuhan akan mendengar doa kita, rintihan kita. Sebab apa yang kita minta pasti Tuhan akan beri. Walaupun kadang-kadang kalau kita berdoa di rumah macam ni, kita dalam sekitar doa kan, kita pasti apabila awak mendengar, apabila kita berdoa bersama, Tuhan akan menyertai kita. Kita tak ada batas waktu, kita tak ada batas ruang. Mungkin 3 tahun lagi rakaman ini akan terus dimainkan. Dia diberkat pada orang lain. Oke, dan jika kita lalai dan cuai, banyak serigala atau pencuri merampas, mengambil iman percaya kita. Kita jangan lalai dan cuai. Janganlah kita sentiasa kita dalam keadaan selesa. Oke. Percaya pencuri merampas iman percaya kita ke Yesus Kristus sebagai juru selamat kita dan memisahkan daripada gembalanya. Oke, sama balik. Oke, kita janganlah cuai dan lalai sebab banyak serigala dan pencuri bersedia nih untuk merampas, mengambil iman percaya kita Yesus Kristus sebagai juru selamat dan memisahkan kita daripada gembalanya. Baiklah, kita berkomitmen bahwa Yesus itu adalah gembala yang baik. Kita sebagai domba-dombanya haruslah mengikut apa yang dikehendaki oleh Kristus. Jangan rasa kepahitan, jangan rasa susah hati. Kalau rasa kepahitan boleh berkongsi, tak ada masalah. Soal Tuhan itu mendengar. Tak ada masalah yang tidak boleh diselesaikan. Pasti. Soal itu Tuhan pelindung. Oke. Saya akan tutup persekutuan doa kita pada malam ini. Oke, marilah kita sama-sama berdoa. Oke, semoga apa yang saya kongsi hari ini dapat menjadi berkat, bukan satu kepahitan pada orang yang mendengarnya, menjadi berkat dan terus penubuhan iman. Oke, saya akan pimpin dalam doa. Oleh Tuhan, terima kasih Tuhan atas kesempatan yang diberikan pada malam ini Tuhan. Saya percaya Tuhan, walaupun kami terpisah daripada tempat tinggal kami, Laut Cina Selatan Tuhan, baik Semenanjung, Sabah, Sarawak Tuhan, saya percaya Tuhan Engkau sentiasa menyertai kami Tuhan. Dan Tuhan kami saya serahkan juga Tuhan pemimpin gembala kami, baik pastor Tuhan, pendeta, reverend Tuhan, baik di pusat maupun ahli Tuhan, pemerintah gereja Tuhan, ataupun di pelayanan penginjilan Tuhan. Saya percaya Tuhan tak pimpin mereka Tuhan, bukan iman mereka Tuhan. Saya pasti Tuhan Engkau lah gembala yang baik Tuhan. Oleh Tuhan kami serahkan juga rekan-rekan kami yang berada dimanapun mereka berada Tuhan, yang dalam kelas dalam Tuhan persekutuan doa online Tuhan, talian Tuhan. Saya percaya Tuhan Engkau menyertai kami. Oleh Tuhan kami serahkan waktu dan masa ini dalam tangan-Mu. Atas nama Yesus kami telah berdoa.